Keerunna baraaru kalqe baalate heedhinanni baalira ikko'ne. Kuni rosichi Isiliminnu amma'no harunsitanno woganooti Yesuusi Kiristoosi Maganonna Mooticho dikkino, Mooticha dikkino yitanni himanaancho, nebiyyicha woynim dancha rosiisaanchooti ikkinnina Maganu dikkino yitanni sabbakkanno sibikatensara qolo ikkitawanna dawaro ikkitawa gede qixxeessoommote Maganu qaalinni konne rosicho ronseemmo wote Isiliminnu amma'no alamete aana lowo harunsaasine noose amma'no ikkitinota wo'munkunni anfoommo. Qoleno Isiliminnu amma'no hanafinohu Nebiyyichu Muhammedi Yesuusi Kiristoosi ilame reyo qeele harihunni ontu xibbinna lamalawu diri gedensaanni ilaminoha ikkanna, lewu xibbinna tonnu maarote dirira Isiliminnu amma'no yaatto garinni Allahi sokka uyinnasi soqqamara fulino himanaancho ikkinota isi daafira coyidhanno xaggesi kultanno. Ikkanno wote lowo ammanaanonna lowo harunsaasine afi'rinohu baattote aana fakkana amma'no ikkino haymaanooti giddo umikki mittikkiha ikkinohu Isiliminnu amma'no ikkitanna Isiliminnu amma'no harunsitanno mannootinna Konne haymaanote rosiissanno mannooti babbaxxitino yannara Yesuusi Kiristoosi Magano dikkino, nebiyyichaho, astamaartichaho, ani Maganoho diyiino, umisinni gohatte yannara noo mannino isi Magano ditino, ki'nella yitinoonnite yitanni duucha yannara coyidhanno. Babbaxxitino akkaawera degmo Matsaaf Qidduusete aana hakkeeshshi buuxe afate egenninonsakki mannooti dogantannaati duucha yannara la'nanni hee'noonnihu. Coyinke aana Mootichinke Yesuusi Kiristoosi ikkiyo manni baxe isi mootichaho yeenna moohinoha, ikkiyo manni taqawame kaentinni mootimmasi dirrisannosi yadikkino. Isi balaxe iiminna uulla kalaqamara albaanninni Mootichanna Magano ikkinota umisi coyi'ranni togooti yiinohu. Yohaannisi Wongeele 12 fooliishshora Yesuusi Anna'ya iiminna uulla kalaqantara albaanni ledokki nooe ayirrinyi garinni qaagie yee iiminna uulla kalaqantara albaanni Mootichinke Yesuusi Yohaannisi Wongeele tonaa lamalatenna ontete aana coyi'rannaati la'neemmohu. Yaa mayyaate? Iiminna uulla tini kalqe kalaqantara albaanni ledokki nooe ayirrinyi garinni hakkawari hatte yannara ledokki iiminna uulla kalqe kalaqamara albaanni ledokki nooe ayirrinyinni qaagie. Yiino. Yesuusi manchu beetti daafira manchi maala uddire baattote aana daye noo yannara. Togo yaa mayyaate? Iiminna uulla kalaqamara albaanni ledokki nooe ayirrinyi gari qaagie yiino. Ikkanno wote mittu amma'note budi hee'raa wote, lemisaale Isiliminnu uullate aana lowo ammano na lowo harunsaasine noosi amma'no ikkinota anfoommoha ikkanna wonano hanafote aana yoommona, Isiliminnu amma'no amma'nonke maxaafaati yitannohu Qullaawu Quraanu maxaafinna Haadise haymaanootinsa daafira rosiissaati heedheennanni Jajjabbaano aleeno isiliminnu amma'no rosiissanno afatto ikka hoogirono koye shiimammaadu woroonni woraddatenna gaxarrate giddo hadhawari matsaafi qidduuse calla amaddeeti manna shokkishshara hasidhanno. Ani mite yannara hedeemmo wote uminsa qullaawu quraanu maxaafi insara woy afa dinonsa woynim hadisete aana egenno dinonsa na alba mitteteno wolete ragaannino ammanaano ikkite keeshshitinori konne bayichonni maxaafa galchite wolu ragi manna ammansiisirate hedde ka'eentinni xa martino amma'nora noo bayichira noo maxaafinsa aana afa ajjinonsa daafira maxaafa qudduse shokkishe tiratenni Fulte cancitahaati lawaaehu. Bargix jajjabbaannu isiliminnu amma'no rosiissaori Eelaanni noori shiimamaadu koye gaxarratenna woraddate giddo hadhawori rosiisawo gari ikkikkiini uminsa maxaafa amaddeeti. Qullaawa Quraana maxaafanna hadise amaddeeti ammanninsara rosiissawo. Kuri kayinni eela fulte milli milli taari uminsa maxaafa diamaddawana wongeela amadde matsaaf qudduse amadde hakkoye shokkishshe coyi'rateeti hadhannohu. Hedeemmo gari ikkiha ikkiro minaalbaati uminsa maxaafira egenno noonsakkire ikkitara dandiitanno yee hedeemmo. Konne ikkanno wote Nebiyyichu Muhammedi 120 maarote diro ilame 610 maarote diro Isiliminnu hayimaanote Allahi xaweennasi hanafinota himanaanchu daafira coyidhanno xagge kultannota balaxe kuloommo'neha ikkiro, mittichu manchi hakkawaro Yesuusi uullate aana tamaarsiisi waro isi nookkihu, mule hoodeteno dayinokkihu, leewu xibbinna minaamine diri gedensaanni daye, bire ballaho leewu xibbi gedensaanni albaanni tenne baatto tenne uullate aana daye coyi'ri hari manchi coyi'rinori kaphoho yee coyi'rate mageeshsha ammansiisaaro tenne tiro macciishshaano ki'nera agureemmo. Yesuusi sabbake agalagale reyo qeele harihunni 600 diri gedensaanni daye mittu manchi hakkawaro isi nookkihu awurisi awutuutisi mayesi badhe 600 diri gedensaanni ikkiteore hakkawaro ikkiri dilikkete yee illete laeokkire afeokkire coyi'rawori isi mageeshsha ammansiisanno Yesuusi aana yinori yiniro hattee ki'ne macciishshaano'yara agureemmo. Konne ikka wote Yesuusi daafira konni rosichi aana Yesuusi lammara albaanni Biluy Kidaanete yannara noo himanaano mayitu? Yesuusi umisi mayyii? Yesuusi hoodera soqqansho jammarturi hawaariyaate mayite rosiissu? Yaannoha haranse kaentinni rosicho ikkaonke gede haranchu garinni coommado coye shiqishammo'nera qixxaaweemmona harunse''e. Yesuusi daafira Biluy Kidaanete lamara albaanni himanaano Yesuusi daafira mayite coyidhoro himanaanchu Isayaasi fooliishshosi honsetenna kiirosi leete aana Maganu qaali togo yawo። Amaaru afiinni nabbaweemmo። ሕፃን ተወልዶልናል፣ ወንድ ልጅም ተሰጥቶናል፣ አለቅነትም በጫንቃው ላይ ይሆናል። ስሙ ድንቅ መካር፣ ኃያል አምላክ፣ የዘላለም አባት፣ የሰላም አለቃ ተብሎ ይጠራል። Sidaamu afiinni togo yawo። Qaaqqu ilaminonke, labbaa beettino aamaminonke. Murrimma qotisi aana ikkitanno, su'misino Xaggete Amaalaanchooti, Wolqaataamo Maganooti, Hegerete Annaati nna Keeru Murrichaati yine woshshinannisi yiino. Himanaanchu Isayaasi Yesuusi ilamara albaanni, Kuni labbaa beetti ilamankehu bayira Maganootinna hegerete Annaati yine, Keeru Murrichaati, keerisirano goofimarchu dino yine woshshinannisi yee kaentinni gana Yesuusi ilamara albaanni Magano wolqaataamonna bayira Magano ikkino gede coyi'rino yaate Buluy Kidaanete yannara. Qoleno himanaancho Mikiyaasi fooliishshosi ontetenna kiirosi lamete aana Maganu qaale Yesuusi daafira Buluy Kidaanete balaxe togo yite himantino. Amaaru afiinni nabbawe Sidaamu afiinni qoleemmo. አንቺ ቤተልሔም ኤፍራታ ሆይ፣ አንቺ በይሁዳ አእላፋት መካከል ትሆኚ ዘንድ ታናሽ ነሽ። ከአንቺ ግን አወጣጡ ከቀድሞ ጀምሮ ከዘላለም የሆነ በእስራኤልም ላይ ገዢ የሚሆን ይወጣልሻልና ይላል። Sidaamu afiinni togo yawo። Ati Beeteliheme Efiraata, ati Yihudaho jajjabbaannu qote uurrate diikkootatenkana, kayinnilla ate giddonni bayiru fulanno. Kuni bayiru fulannohu hatti daasi ikkikkiinni hegerete albaanni noohu bayiru indegena giddokkinni fulanno, isi degimo Israeelete gatisaancho manna gatisaa ikkanno yee kaentinni coyi'ranno. Yaa mayyaate? Yesuusi yaa Beetelihemete ilaminoha affinoyina, Beeteliheme hatte yannara Israeelete katami giddo quchumma giddo macca quchuma jawa quchuma dikkitino, shiima katamaati. Inna mayyaano ate Efiraata Beetelihemi ikkitokkinni shiimanna hunquffi yoottata nafa ikkittaro, hegerete dirrara albaanni noohu bayiru daganna manna gatisara dandaannohu giddokki fulaahena ayirrinyikki isi ikkanno yee kaentinni coyi'ranna la'neemmo. Degmono Mootichinke Yesuusi Kiristoosi umisi. Maatewoosi tonaamittetenna tonaasasete aana coyi'ranni togo yiino, Buluy Kidaanete aana borreessinoonni borro wo'mantinna Addis Kidaanete giddo noo maxaaffa wo'manti isi daafira coyidhannore ikkitinota. Daasira, gatisasira, baqa isi daafira calla illacha tuggare ikkitinota borreessantino maxaaffa wo'ma Buluy Kidaaneeti. Xa haaru gondoorira borreessantannoti no. Hatte yannara indoom Yesuusi coyi'ra yannara haaru gondoori diborreessamino. Isira albaanni borreessantinoti sajjiina honsunku Buluy Kidaanete maxaafa wo'manti nafa alaaminsa, waannu illachinsanna uurritino haja Yesuusi daafira coyidhara calla borreessantinore ikkitinota Yesuusi Maatewoosi tonaamittetenna tonaasase kiiro aana coyi'rino yaate. Taadiya Mootichinke Yesuusi Kiristoosi ninke Yesuusinni amma'ninoommori co'icha Maganonna co'icha Mooticha ikkinota manchu maala uddi're mannu mereero haraminoha maalunni leellino Magano ikkinota tiammanneemmo. Xa lowo mannootinke baattote aana abiso isiliminnu amma'no harunsitanno roduuwinke Yesuusi Magano di''ikkino, Mooticha di''ikkino yite dambete karakkaranta. Maxaafa Qidduuse diyitanno yite ka'entinni uminsa maxaafa amadde ka'a coyi'ra agurte ka'entinni Yesuusa woffi assitanna Yesuusa insa ajishshayi coyidhanna duucha woyte la'neemmo. Diajinshoommo yitara dandiitanno. ነገር ግን ani mootichaho, ani Maganoho, ani biiloho, mootoollete mootichaati yinoha dimootichaho dimaganohona himanaanchoholla yee coyi'ra mitticho gobba gashshino xeqilayi ministerticha woyinim pirezidaanticha gobba affinosiha baatto lowoti kalaqe affinosiha mittichu manchu kae dee'nisi taaxaaqetella dee'ni polisetella yiiro xeqilayi ministerticha woyinim pirezidaanticha xonatenni saino xonooti. Mayira? Taaxaaqimano polisimmano deerrisenni murrimma nafa ikkiturono xeqilayi ministeerimmanna pirezidaantinnatu kayinni gobbate hakkiin aleenni murrimmate macarrashu goofimarchooti yaate. Hattonni Maxaafa Qudduse baqa mootimmate macarrashi, maganimmate xigge, ayirrinyu macarrashi Magano ikkino Yesuusa ikkino di Maganoho. Dimootichaho, nebiyyichahonna rosiisaanchoholla calla yaa sa'ino xono dino. Anta isiliminnu amma'no horoonsitawo mannooti Muhammedi Allahiwichi soqqame dayinoha himanaancho ikkinota ammante noore kae kaentinni dihimanaanchoho yee coyi'rammora dihasiisanno. Mayira dihasiisanno? Insa amma'nite noo yaa. Amma'nonsa ayirrisammora hasiisanno. Lemisaale ninke Yesuusi Maganonna Mootichaho yineemmo. Insa demo kalaqaanchuna Mootichu Allahiiti yitanno. Taada ani insa Maganohonna Kaaliiqi isooti Allahi yinanniho yitiwa dee'ni yuummoro lowo qarri ikkanno. Yaammoro dihasiisanno. Mayira? Insara amma'nonsaati yaa. Ani hatto yee kaeentinni isiliminnu amma'no ani xeiseemmori dino. Yaammorano dihasiisanno. Mayira? Amma'nonsaati yaa. Insana kayinni ninke mini giddo e'e ninke maxaafa amadde Yesuusi di Maganoho, Yesuusi di Mootichaho, Yesuusi di Gatisaanchoho, himanaanchoho calla yite xawoho isipikere daqqante coyidhaa wote dixonnoommo yitanno. Kowii saeo xonomeno Maganu leellisho'ne. ስለዚህ kowiichinni aanche Buluy Kidaane Yesuusi daafira mayitoro coyi're kaummo gedensaanni Yesuusi umisi umisi daafira mayinoro wossanantino hassaawera rahe rahe coyi'rummo gedensaanni Yesuusi aante coyidhuri mayitoro coyi're kaentinni roso'ya gude wole gufonni dayemmota qixxeessi'reemmota ikkitanno. Yesuusi umisi himanaancho ikke himanunnino soqqamino, rosiisinono, dhema maganimmate wolqanni maganimmasinino leellisha soqqaminotaati ninke wongeelu ammanneemmori ammanneemmo. Taadiya Yesuusi himanu soqqama wote Buluy Kidaanete noo himanaano Abiraamiu, Museo, Eeliyaasiu, Elsaiu, Isayaasiu, Hiziqeeliu, Ermiyaasiu, Isiliminnu amma'nano himanaanchu yitannohu himanaanchu Nebiyyichu Muhammadino ikkiro, baalunkunni Maganu togo yaanno'ne, Kaaliiqi togo yaanno, Isiwiicho soqqame dawommo. Isi togo yiiyye yinoe. Lemisaale Bilu Kidaanete yannara mannu baddalehoro anewa higona kulinsa, maaro eona kulinsa, danchumma assammoraatina kulinsa, hanqammoraatina kulinsa, ganammoraatina kulinsa, hursammoraatina kulinsa minaamini yaanni himanaanchu afoonni coyi'reenna himanaanchu hattee haa're Kaaliiqi togo yaanno, Maganu togo yaanno yee higgara hasi'ro, hanqu hee'ro, hunaahu alba hee'ro coyi'reennansa coyi'ranno. Yesuusi kayinni himano coyi'ri wote datoonniiti coyi'rinohu. Wolootu loosaasinete mootichi Maganu togo yaannoeta yite coyidhanno. Yesuusi kayinnina ani togo yeemmo'ne yaanniiti soqqaminohu. Mayira? Himanaano wolu loosaasinete mootichi togo yaanno'ne yitaahu umosiiti yaa umisi xa loosaasinete mootichi umisi maala uddire dayino daafira Yesuusi soqqanshosi soqqami woyite Maganu togo yaanno'ne yaanni soqqaminoha ikkikkiinni ani togo yeemmo'ne yaanniiti soqqaminohu. Konni daafira Yesuusiti himanu soqqamaasinenna himanu soqqamino garinna wole himanaano himana coyidhino gari dixaadanno. Insana Kaaliiqi togo yaanno, Maganu togo yaanno, Allahi togo yaanno yitayti himanansa sayisay soqqantino wole himanaano baalanti. Yesuusina ani togo yeemmo'ne yaanni soqqamino ikkino daafira sokkaansi soqqamino gari himanuyi nafa soqqamirono wolu sokka sayisino ikkikkinni umisinni loosaasinete mooticha ikkino daafira ani togo yeemmo'ne yaanni soqqamino. Layinkimeeshsho himanaano wo'manti Maganiwa higge, Maganiwa amme yeteeti woshshatto assitahu. Lemisaale himanaanchu Nebiyyichu Muhammedino ikkiro kalqe baala Allahiwa daggawo gede woshshatto assayi soqqamino. Wole himanaanono hattonni Ermiyaasiu, Isayaasiu, Hiziqeeliu baala Maganiwa higge, Maganiwa amme minaamine yaanni. Yesuusina anewa amme yaanni soqqamino. Mayira? Insa kultannosi ikkino daafira isi mayyaanni soqqaminohu? Ki'ne daafuraasine duhu ayirrino'neri anewa amme, anino fooliishshiisheemmo'nena yaanni umisi fooliishshiishaha Magano ikkino daafira anewa amme yaanni soqqamino ikkinnina wolootu gede Maganiwa hadhe Maganiwa higge yaannoha ikkikki fooliishshiishaha'nena Maganiwa hadhe yaanni soqqaminoha ikkikkinni Yesuusi anewa amme ani fooliishshiisheemmo'nena yaanni soqqamino daafira Yesuusi mannu soqqamino gari diwolootu garinniiti. Yesuusi ደግሞ xaano lede coyi'ri wote ani dancha allaalaasincho'neeti yaanni soqqamino Yohaannisi tonnetenna tonaamittete. Kuni qaali ደግሞ Mezumure Daawiti lemiina sasetenna mittete mayyee qole xawisa afoo Maganu dancha allaalaancho'yaati yaa. Yesuusina Yohaannisi Wongeelle tonnetenna tonaamittete mayino? Ani dancha allaalaancho'yaati. Ge'reewi'ya daafira lubbo'ya sayise eemmo dancha allaalaancho'yaati yiino. Mezumure Daawiti lemiina sasetenna mittete demo mayyaano? Maganu allaalaancho'yaati, hoogisaeri dino, latino qanchi giddo gashshannoe yaa. Konni daafira Yesuusi umisi allaalaanchoho yaa agaraanchoho yaate. Agara dandaanno wolu garinni amma'neemmo barra ayeti? Kaaliiqaati, Magano. Yesuusi hattonni Kaaliiqana Magano ikko daafira ani allaalaancho'neeti yiino. Dancha allaalaanchimmasinni sae Yohaannisi Wongeele tonasasetenna tonasasete mayino? Ki'ne rosiisaanchonna mooticha yitinaena dancha yitine ani hattoontina yee Mooticha ikkinota Yesuusi umisi coyi'rino. Ninke Yesuusa nookkiricho kalanqe Mooticha yine hee'noommo ikkikkinni Yohaannisi Wongeli tonasasetenna tonasasete ki'ne rosiisaanchonna Mooticha yitinanni dancha yitinanni yitinanni ente gede ani maatina Mootichahona. Umisi Yesuusino ikkinnina ninke lende Yesuusi Mooticha ikkinokkiha Mootichaho yine mircaho qisqesa assine hee'noommosiha dikkino. Wona yuummo'nente gede iiminna uulla kalaqamara albaanni Yesuusi Mootichaho. Ontikkita himanaano wo'manti Maganuyi addeeffatte, Maganuyi amma'ne, Maganuyiwa higge, Maganu bayiraho, Maganuyi amma'ne yitaati lallabbaahu. Yesuusina Yohaannisi Wongeele tonaashooletenna mittete mayino Maganuyi ammanne, aneno amma'ne yiino. Ane ammanne. Magano ammanne, ane ammanne. Maa ikkoommo daafira? Magano ikkoommo daafira ane ammanne yiino. Yesuusi ammanneemmohu Yesuusi umisi Yohaannisi Wongeele tonaashooletenna mittete ane ammanne yiino daafiraati. Yesuusi anenni ammanne yiinohu magannate Magano ammanamino Maganooti. Qoleno Yesuusi Yohaannisi Raaiyi fooliishshosi lemiina mittetenna kiirosi leete aananna. Yohaannisi Raaiyi lemiina lametenna tonaalamete tonaasasete geeshsha yinota afoo? Alfanna Omeega, ፊተኛውና ኋለኛው፣ የመጀመሪያውና የመጨረሻው እኔ ነኝ ነው ያለው። Albiidihunna gedensiidihu, noommohunna hee'reemmohu aneeti yitino Yesuusi. Mama Yohaannisi Raaiyi lemiina mittetenna leete, Yohaannisi Raaiyi lemiina lametenna tonaalametenni tonaasasete kiiro geeshsha nabbawatto wote Alfanna Omeega, ፊተኛውና ኋለኛው እኔ ነኝ። Baqqa ane ka'a noori dino. Iimirano uullarano albihuno gedensihuno noommohuno hee'reemmohuno aneeti yiino Yesuusi። ስለዚህ Yesuusi noohonna hee'raho albihonna gedensiho hegerete Magano ikkinota umisi coyi'rino yaate. Aanchinummoro Maatewoosi Wongeele lemiina settetenna tonaasettete aana Yesuusi togo yiino. Iimiranna uullara gashshootu baalu aamaminoe yiino. Yesuusi reyo qeele kaihu gedensaanni iimiranna uullate silxaane baala anete yiino. Konni daafira Yesuusi ka'a Maganu dino, Yesuusi magannate Maganooti, mootoollete mootichaati. Albihonna gedensiho, noohonna hee'raahonna murrimma baala isita ikkitinoha ikkino gede Yesuusi coyi'rino. Yesuusi coyi'rinori konninni baasinori batinyu lede kuleemmo'neri nafa hee'rirono, xa kuni rosichi'ya seede ba''annokki gede haransate yee kageeshsha yuummo gedensaanni, Yesuusi daafira Yesuusi hawaariyaate mayituro rahe rahe coyi're kaeentinni qaxxaleyo gafi woluyi dayemmo gede qixxaaweemmoha ikkanno. Yesuusi umisi daafira wonaanko yuummota yiiha ikkiha ikkiro, Yesuusi hawaariyaate Yesuusi hoodera soqqansho hanaffuri mayite soqqanturo haranse coyi'reemmo. Hawaariyu Phaawuloosi Addis Kidaanete giddo lowo gafa wongeella loosino manchi Yesuusi daafira mayinoro haranse shiimare calla kule wolu gafira demo aantino garinni dayemmoha ikkanna Filiphisiyusi lametenna ontete aana togo yawo Amaaru afiinni nabbaweemmo. በክርስቶስ ኢየሱስ የነበረ ይህ ሐሳብ በእናንተ ዘንድ ደግሞ ይሁን። እርሱ በእግዚአብሔር መልክ ሲኖር ሳለ ከእግዚአብሔር ጋር መተካከልን መቀማት እንደሚገባው አልቆጠረውም። ነገር ግን የባሪያን መልክ ይዞ በሰው ምሳሌ ሆኖ ራሱን ባዶ አደረገ። በምስሉም እንደ ሰው ተገኝቶ ራሱን አዋረደ፣ ለሞትም ይኸውም የመስቀል ሞት እንኳን የታዘዘ ሆነ። በዚህ ምክንያት ደግሞ እግዚአብሔር ያለ ልክ ከፍ ከፍ አደረገው፣ ከስምም ሁሉ በላይ ያለውን ስም ሰጠው። ይህም በሰማይና በምድር ከምድርም በታች ያሉት ሁሉ በኢየሱስ ስም ይንበረከኩ ዘንድ ምላስም ሁሉ ለእግዚአብሔር አብ ክብር ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ እንደሆነ ይመሰክር ዘንድ ነው ይላል። Xa nabbawummoha Medewenye Turgume woynim NIV yaanno maxaafi togo yaannoha nabbaweemmonke. Filiphisiyusi lametenna ontete Medebenya Turgume woynim NIVnni togo yaannoha nabbaweemmonke. በክርስቶስ ኢየሱስ የነበረው ያ አስተሳሰብ በእናንተ ዘንድ ይሁን። እርሱ በባህሪው አምላክ ሆኖ ሳለ ከእግዚአብሔር ጋር መተካከልን ስለ ሊለቀው እንደማይገባ አድርጎ አልቆጠረውም። ነገር ግን የባሪያን መልክ ይዞ በሰው ምሳሌ ተገኝቶ ራሱን ባዶ አደረገ። ሰው ሆኖ ተገልጦም ራሱን ዝቅ አደረገ፣ እስከ ሞትም ያውም በመስቀል ላይ እስከ መሞት ድረስ ታዛዥ ሆነ። ስለዚህ እግዚአብሔር እጅግ ከፍ አደረገው፣ ከስምም ሁሉ በላይ የሆነውን ስም ሰጠው። ይኸውም በሰማይና በምድር ከምድርም በታች ጉልበት ሁሉ ለኢየሱስ ስም ይንበረከክ ዘንድ ምላስም ሁሉ ለእግዚአብሔር አብ ክብር ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ እንደሆነ ይመሰክር ዘንድ ነው ይላል። ሲዳማ afiinni tenne ደግሞ qole turmodas togo yawo Kiristoosi Yesuusiwa nooti hatti hedo ki'newano ikkito'nena. Isi akatisinni Magano ikke hee'renninni Maganu ledo noosi mootummanna ayirrinye agure dirri wote hasiisaakkire assinohu gede asse kaeentinni dihedino. Borojjichu dana amade, manna lawe umosi mullare asse leellino. Umosino heeshshi assino. Reyote geeshsha masqalaho sutame reyate nafa maahoyye yino hajajaminoha ikkino. Konni daafira Maganu jilbu aleenni gotti assisi. Su'mano roorino su'ma uyisi. Konneno assinohu iimanna baattote aananna baattote woroo noohu baalu guluchu wo'munkuno Yesuusi Kiristoosira guluphanno gede, arrawu baaluno Maganu Aabi ayirrinyira Yesuusi Kiristoosi Mooticha ikkinota farci'ranno gedeeti yaanniiti Phaawuloosi soqqaminohu. Yesuusi harihu gedensaanni dagginori baalu isi akatisinni Magano ikke hee'renninni Maganimmasi ayimma agure manchu maala uddi're dayi wote, Maganimma agurasi shollinyu gede asse kiirikkiinni umosi mullaricho asse dayi yaanno. Yesuusira guluchu baalu guluphanno gede Maganu bayirroonye uyisi yaanno. Tosolonqe sasetenna tonaamittete, Tito lametenna tonaamittete demo hawaariya Phaawuloosi mayyee soqqamaafo? Maganinke, xagichinkenna Mootichinke Yesuusa Kiristoosaati yaanni soqqamaahu. Maganinke, Mootichinkenna xagichinke Yesuusi Kiristoosaati yitanniiti Yesuusi hawaariyaate Yesuusi harihu gedensaanni soqqantinosihu yaate. Phaawuloosi qaxxale degimo lowo looso loosinohunna soqqaminohu hawaariya Pheexiroosi ikkanna, hawaariyu Pheexiroosi layinki Pheexiroosi mittetenna mittete aana yaano xafo, Maganinke, Gatisaanchinke, Xagichinkenna Mootichinke Yesuusaati yaanni soqqamanno. Ayi hawaariya Phaawuloosi, hawaariya Phaawuloosino hatto yiino, hawaariya Pheexiroosino ledosi galiyehu Yesuusa amaddusi yannara mittu hashshi giddo sase hige diafoommo yaanni kaadiyosihu, ledosi jalbu giddo duucha gariyehu, ledosi sagale itiyehu, Yesuusi lame qulxu'michonna onte buddeeninni 9,000 manna duushshi barra ledosi noohu mittee daallasaho goxe galehu Yesuusi ledo mitteenni jalbaho tasaaffarariyehu mayino Yesuusa Maganonkeetinna Mootichankeetinna xagichonkeeti. Ahu lemisale xa coyi'ra yuummo giddo Yesuusi ledo goxo yineemmote taata goxaahu hiitto Magano ikkawo mine mite shokkishshe coyidhanno. Ninke Yesuusi co'icho maala uddire maganimmasi ayimma agure dayi wote maganimmasi bayirreenya tugate gede asse kiirikkiinni agure manchu Uwiyowichinni booni fushshara, Sheexaanu gashshootinni tiraranna gato aasira manchu maala uddire daye co'icha mancho ikke mereeronke sasota ammanneemmo. Ate goxaaho yite affini minaamine taho goxaa Yesuusi feitsimo mancho ikke dayino. Neger gene maganimmasi ayimmanni mannu mereero harame loosinohanna isi gedensaanni loossurino isino Maganonna Mooticha ikkinota coyi'rino. Soqqanshosi daafira balaxe coyi'roommo'ne, Phaawuloosi yiinotano kuloommo'ne, Pheexiroosi yiinotano kuloommo'ne. Gumulote degimo hawaariyu Yohaannisi Yesuusi ledo gamba yee keeshshino. Yesuusa lowo geeshsha baxaasihu isi demo Yohaannisi Wongeele sasetenna tonaalete. Togo yaanni coyi'rino, በእርሱ የሚያምን ሁሉ የዘላለም ሕይወት እንዲኖረው እንጂ እንዳይጠፋ እግዚአብሔር አንድያ ልጁን እስኪሰጥ ድረስ ዓለሙን እንዲሁ ወዶአልና። Isinni ammantanno baali hegere heeshsho heedhannonsa gede ikkinnina ba'annokki gede Maganu alame mulla baxino daafira tole Beettosi mannu ooso daafira sayise uyino yiihu gedensaanni kiiro tonaasettete togo yaanno, በእርሱ የሚያምን ሁሉ አይፈረድበትም። በእርሱ ግን በክርስቶስ ኢየሱስ በማያምን ላይ አሁን እንኳን ተፈርዶበታል ይላል። Mayaano Yohaannisi Yesuusi ledo keeshshehu Maganu tenne kalqe mulla baxino daafira alamete daafira baxannoha Beettosi mulla sayise uyino. Isinni amma'nao baalira macciishshi ayinni amma'nao daafira amma'nao baalira isinni Yesuusi amma'nao baalira yoo diinayisi. Gaanname dieao, sioole dieao. Amma'naasikkihunna Isinni gato noota ammanawokki baalira digana farandayisina xa nafa farande ka'no isi yawo. Konni daafira woshshatto asseemmo'ne, hafa hoongetenni Yesuusi Maganimmanna mootimma habbine dagate giddo keeshshitinoyeri. Afibbeelle shitana'ne keeshshitinoyi baali faradamate gatate gato Yesuusaatina Yesuusiwa amme. Yesuusi manna baala baxaho, cubbaaleeyye baala baxaho, su'misira galatu ikko.